W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Czcicielu Chrystusa, mój drogi Jose, narodziłeś się dla Boga, by poznać Boga. Duch Święty otworzył Twoje serce na miłość i napełnił je wieloma łaskami. Przygotował na wielkie rzeczy, przygotował na piękną śmierć. Duchu Święty, przyjdź, napełnij nasze serca światłem wiary, nadziei i miłości. Niech Twój ogień rozpali je dobrocią dla drugiego człowieka, bo w każdym z nas jest Chrystus. Czekamy więc, aby przyszedł do naszych serc. Chcemy formować Mu szpaler przez swoje uważne skupienie, modlitwę i pokutę. Chcemy drżeć z nadziei i radości. On przyjdzie, a kiedy przyjdzie nasza miłość i pokora, rozpłyną się sobie wzajemnie. Mój mały Joselito, wielbiłeś Maryję w wizerunku Matki Bożej z Guadalupe. Kochałeś bardzo swoją matkę, do której pisałeś z więzienia słowa pełne miłości, słowa, które były natchnione Duchem Świętym, tak jak całe Twoje życie. Moja kochana mamo, zostałem schwytany podczas dzisiejszej bitwy. Myślę o chwili, kiedy przyjdzie mi umrzeć. Nic to jednak, mamo, powinnaś zgodzić się z wolą Pana Boga. Umieram szczęśliwy u boku naszego Pana. Nie chcę, żebyś się martwiła moją śmiercią. Powiedz raczej moim braciom, by poszli w ślady najmłodszego spośród nas. Tak wypełnisz wolę Bożą. Odwagi. Udziel mi swego błogosławieństwa razem z błogosławieństwem Ojca. Pozdrów wszystkich ostatni raz. Otrzymacie serca waszego Syna, który was oboje kocha i chciałby zobaczyć was jeszcze przed śmiercią. Zobaczyłeś ich, Jose, 10 lutego 1928 roku, kiedy wypełniła się twoja misja na ziemi. Kocham cię, mój Jose. Wierzę, że dzięki twojemu wstawiennictwu Bóg wysłuchał mojej prośby. Szczęśliwa ufność, która daje nam tyle łask. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech żyje Chrystus Król. Święty Jose, módl się za nami. Święci Janie Pawle II i Janie XXIII, módlcie się za nami. Oczy Pana zwrócone są ku sprawiedliwym, a Jego uszy na ich wołanie. Wołali, a Pan ich wysłuchał i uwolnił od wszystkich przeciwności. Jesteś moim Bogiem, chcę Ci dziękować. Boże mój, chcę Ciebie wywyższać.
Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo łaska Jego na wieki. Chcę błogosławić Pana w każdym czasie. Na ustach moich zawsze Jego chwała. Dusza moja będzie się chlubiła w Panu. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Amen.